Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Gerly nga Napoluan, ti katulong. Yan. Pagkasalitaan ni Gerly, di title na, ti katulong. Ito nga rin, sagudahin nga ti surat ni Gerly nga Napoluan, ti katulong. Dear Manong Nemi, manipod iti adan puot ko, Manong Nemi, sapsapula kon ti amak. No sa sino ti amak. Gabot atin nilaing nariingak, Manong Nemi, ket nilaing nanak. No kasta nga sa lutsudek, natayan anak. Pasensya kan. Ta siyak laing ti kaduam. Siyak laing nga inam. Amang ipatpatigken ka, mangdungdunguken ka. Ipatpatig ka anak. Gerly. Abi nga kasto ti balay ta, nanang. Okay man ti balay ta. Balay ka di daytoy. Abi di kiti daddo mga balay ket ada pintana, sementado, na pintas tawa na, ada alad na. Daytoy, awan alad na. Ken abi nga kastoy. Balay ka di daytoy nang kalapaw anak. Kalapaw. Awan pa kuryente ta. Ni, nakangis-ngis iti agong ko. Dapat ti asok ti kingkiwan no. Silaw nga. Adagas na. Ken, ano ti trabaho nang? Ay sususura kiti lakok nga. Itlog ti pugo. Ken mani. Kung mani nga data nga pagbiag ta. Nang? Ken, guhat ng katibaro nga arwatek. Anak, no at mornong ta, gatangan ka ti baro. Ngayon sa nga bali, napintas ba di kiti badbadong nga buta, ado di kiti madaw-dawat mo ng alalusan ta? May gidyatak ka rin kiti daddo umping, nang? Sa mga paparan na. Tinasken, manganta, mamigat, pangaldaw, ken mangrabii. Sanak ngagmimerienda, akas ka rin kiti daddo mo. Amo nga raraman tagmerienda na. Basta kadum ti mga tibigat, kadum ti mga ti aldaw, ken ore saan ore nga ado tirabii, ta madit atot makan na itirabii. Ha? O nang, para ko pa nagtumaten, Manong Nemi, ninanang ko. Nakirot nga rakop. Nga mariknak nga talaga, ti pamatig, ken tungo, ti may nga ina. Nga kunana, Manong Nemi, ure ka no awan ti amak, basta at suna, ison ti inak, iso pa ti amak. Ang ganahin ng ibagbaga, Manong Nemi, ang siksing petak, agpakumbaba laeng, agdayawak, respetrek, dagiti inaon ng imsyak, o dagiti patak ng ubing. Iti ababa nga panao, Manong Nemi, natinebak, iti nasiyat nga disiplina. No pa maminsan, kadagkiraos ti tiyan ko. No pa maminsan, Manong Nemi, ket ililiwag nga agnaedak kumamit kinapintas nga balay, nga di kuryente, nga dapagbuyan, nga TV, kenda dumapay. Kalapaw laing, Manong. Wen, tanukasta nga
bagyo, manunemi, kakaasikam lang nga, inarakop tapnos kasta, ket saan kami nga, agulos kami tinabengbeng. Imbaga, tawarin na piksa nga bagyo, ket adamang linged, iti kalapaw mi. Tadari rak kalakayo, manunemi, amang sarapa, kadagiti napiksa nga angin. Iti pa nagbasak, manunemi, dakkel na yung pagyamanak kini Apo Diyos. Kabuta, nasiribak, nalaingan. Iti ababa nga panao manunemi siyak ti kalaingan, kadagiti iti eskwela mi, manipod nursery, kinder, grade 1, aging ka iti graduar kon ti elementarya, manunemi, siyak akang kanayon, iti adda iti top 1. No kasta manunemi nga umuli ni nanang iti stage, maragsakan manunemi, nga mangyukyor kadagiti medalyak, mangipin kadagiti ribbon, kanda dumapay, maitid kanyak manunemi nga pamadayaw. Mangikon tumat ako nada, kaninana. Hoy, sikat ina ni Curly? When? Siyak tinamong inana. Ay, Helen tinagan ko. Ay, kita, pagdadoon ko nga tinapintas, ano kasta nga? The honor na, no maawardan, no recognition day. Ang ganun di kasta. Kit mo sawan, hanga baro tarwaten na, kit ni, recognition day. Pinapintas mo ko, dinawdawat ko lang na kita. Awan ngamin umanang ikatan ko tiya, napintas nga bato na, ano, isibro na. Abay, namin pagsapulam. Kinapi kastat langam. Dinawdawat ko lang na kita arwatek. Masak lang nga, ang lakla ko ti itlog ti pugo ken na mani, nga sur-sur ko ang iti babaling ko paglakuan. Kati asawam. Single parent. Nagkanak kabalasan. Uwin. Iti, di ko mapapintasan di magim, tapno at nag-aaram ken ka, tapno at asawang nga magtulong ken ka. Awanin sa bali nga aramidag no di panang bugbog ko ti amin nga panahon ko, oras ko iti anak ko. Kanya-kanya ka panunutan, kanya-kanya rik na. Yung nalaing ti anak mo. Dataon iti pagkamayamanat. Tanaling ti anak ko. Kita, iaradok ti bagik. Tapno lang mapagbasak itsuna iti aging ka iti college. No, kasta lang ti trabaho. Mapagbasam to nga ti college. Ti anak mo. Aramidag ti amin na kamaylag. Ito na pintas sa puspusan. Dagita manong name iti mangmangig kuno kwa apan nakidialog ni nanang kadagitag salsaludsud ti may papan kanyak ken may papan ken kuana. Ti panangibagan ti pudno, iso nagat single parent, iso nagat naglaklako lang iti itlog ti pugo ken mani iti kalkalsada ken kadagiti pagaaduan ti tao. Saan kong ibain ti inak manong name? Nuwampay, adon dagiti padak nga ubing nga mangibagbaga. Hoy, uri na laing ka. Pur kayo, men. Kung kunada kanyak manong name. Napimpitas ko mamanin ano, baknang kayo, nalaing ka pa. Kinapintas ko matibadong. Sayang, awan serbit laing mo. Dagiti mangmangig ko karagiti padak nga ubing manong name. Imsan ko latang kaskaso ida. Kas iti ko na ni nanang manong name, agpakumbabakla. Saan ka makiapa, saan ka tumangtangsit. Managsilang nga tano, sulkan dan dagiti mata. Hindi pa nagbasa ko manong name iti high school. Madlaw ko marigatan ti inak, manong. Imbag tahang ka magbayad ti kuryente. Imbag tahang ka magbayad ti tanum. Imbag tasang ka magbayad ti kasera. Ta nagtalinad kami manong name iti baysa nga suli nga ayan ti kalapaw. Nang, anak, masapul ko manin ti kwarta. Awan ti magdanakam. Kaaduag ti ang katak nga ilaw ko into nabigan. Kahit lumalako kamin, di adda umanay nga itit kauken ka. Ay, kasano na awan ti umanay? Adda na, sana takabaybayan niya po Diyos. Basta saan ka agsakit, ha? No, agsakit ka, parating lang, o nga bali.
Basta kadum ti minom ti danom. Danom. Saan ka uminom ti soft drinks? Ore kung makayot ko tuminom ti soft drinks nang. Oh, matikatang ko. Ore at daigatang mo anak. Huwag. Ang kamad umapapal ka lagi tayo. Makitkitam di tang agmimirianda. Nakasasaya ti biyagda. Wine. Nasaya ti biyagda. Ngamanak. Nasaya ti biyagda. Bamon. Ano yung kito sa unang? Naragsak da ka na? Naragsak da, Tanabinto siguro ti biyagda. Sino ko saan naragsak? Nung napintas ti biyagda. Kahit si kana. Saan ka nga naragsak? Nang naragsakak, gabutan da ka. Gabutan sandak nga may bayan. Nang naragsakak, gabuti patpatignak, dungdungwen na. Naragsakak patanak, gabutan da ka. At da ka nga anak kong ipatpatig ko, dungdungwen, kin pangibugbugak ti aming nga panahon ko. No aping nga, agtatrabaho ak, naglaklako ak tipugo kada manikan na dumapay, gabutay patpatig ka. Para kain ka, ti amin na panahon ko, anak. No labsak tagsao, oray sa anak kon nga mangmangan, basta mangan ka. Di mo't anong, mangan ka mo't kasanun nga agsakit ka, kit matay ka, di, kasanun agtupay nga rod nawang ka. Sa bagay, example ko lang na dyan, anak. Kasta tikpan nang ipatagpukin ka, girlie. Oray sa anak amangan, basta mangan ka. Oray isubok ko man, itat ko pa ilakain ka. Agyawanak nanang, agyawanak. Kita kararagtagin na po Diyos anak. Saan ka agsaksakit, saan ka agsaksakit. Awang ko matidakis sa mapasamak ka na ta. Ha? Kani daw dawat na sabi ko ma. Ta rumang ay tumatlaing tibiyag ta. Kaso nang rumang ay tibiyag ta nang salsalud-sudag no ka manong nemi ka sa nung rumang ay tibiyag ta. Tisong ba't matnuwa manong nemi ni nanang. Ipasnek mo tagbasa. Tayin to naggraduar ka, edi college kadadnan to napintas ka trabaho. Daytan ti pangrugyan, tirang ayta. Diyak kayat anak, nga maitulad ka kanya, ngaglaklako, iti balo ang balot, iti itlog ti pugukin mani. Diyak kayat, nga pasarem, ti paspasarem kita. Iso nga ramidag ti amin, tapno di kasta, ket maipayang ka. Maipaykukin ka, ti kayat mo nga rapaapin. Aging ka manong nemi nga nagraduara ko ni ti high school. Siyempre, gabutin tultuloy ko ti pasnek ko nga nagbasa manong nemi. Awan ti panawen nga saan ko nga baybayan ti panagbasa. Awan ti panawen nga baybayak ti pagpanagbasak ko na. Nadag ti balay, basa, review, assignment. Nadag ti eskwela, dumungegat. Ore no adak ti eskwela, ket awan ti klase, bakante, umapan nag-agmerienda di kiti ka eskwela, libro, notebook, ti basbasaik man. Oy, ma-overstudy ka, udata pino ka. Kasyak manong nemi iti valedictorian, iti dayta nga panagturpos ko iti high school. I-deliver ko manong nemi ti speech ko, kas valedictorian. Awan di sa bali, iti manong nemi, nga dinaghamat ko, panagyamanan, no saan nga ni Apo Diyos. To saan na kami nga binaybayan, kan saan na kami nga baybayan. Ni Apo Diyos, nga na kami, saan na nga baybayan, na kami nga baybayan, nga gina. Kan siyempre, magyamanak pa, di kiti mamaestra, kada mamaestro, agramamatyan di kiti kaskulahan. Numampay, imbagak manong nemi. Numampay adu, dagiti manglalais kanya.
No payado, dagiti magbaga, ngawang nga no ti serbi, ti sirib ken laing ko, ken pasnag ko ngagbasa. No may saklang nga anak, ti may sa ngaglaklako, itlog ti balot, ken mani, ngagsursur iti kalsada. Saan kong ibain ti inak? Di balagkel ko nga nadanak iti kasken ni nanang ko nga ina. Nga dalatay ti sibay ko iti ganito nga kasapulat. Di nagpulos baybayan. Agas ti saan nga panang baybayaan ni Apo Diyos kada ka. Kinikarik na nang itultuloy ko ti pasnag ko ngagpasa. Ikarik na nang tunoyag tarapap ko. Nga saan nga masayang dagiti agtedted nga lang etyo. Ikarik kada kayo nanang ko. Kas may isa nga balitoryan, manon na mi, ada may uper kada kami nga scholarship program. Nag-examine at manong. Kat kasi na po Diyos. Nairuhar ko manong na mi. Siya pa'y diti hayas. Kas taon itinagsak ko nga nang ipadamag kininanang nang saan ka unay nga marigatan. Tilang ka sa pulak, allowance, kaya nagdadumapinganas ka ng katangi. No matrikula, pagbayad iti eskwela, libre nang gabotay scholarship, eskalaran. Dito di pagpunaan na anak, ang saan na nga may bayaan ni Apo Diyos, di ba? Amo ni Apo Diyos, nga sa anak nga, saan ko kabailan, nga ito amin nakasapula, iti panag-college mo. Kat adda, ti magpintasan na. Kat adda di kinakasta nga programa. Nga nagiti naralaing, estudyante, nga nakurapay, kat may kanda ti gundaway. Nga malibre, karigiti kasapulan. Nga buta, nalaing da, nagaskeng ka na. Hoy nang, kit no, kasanulahing, lukas na nga bakasyon, ang trabaho akmet. Ano ko matrabaho man eh. Yung mapanak, ang trabaho ka na kita ko. O food chain. Yung service crew. Ato tagal-ala. Nangaroon na kahit balasang akon. Kan napindasa ka sa ka. Di anak ko ya. Ngayon maguri ka. Api nang, si kapit na tagunangan ang balasang kan. Nga napindas ka. Oo. Anak, lagi-lagi pa yung saan nga malignikan na kiti panubok. Ti agda mga katsusubukan na tanihapo Diyos. Saan tang umabat kang kwa na? Oray no agyan talang iti kalkalapaw. Humpay kuryente ta. Saan nga mabaling nga ikapadagdat kuryente ti kasto ng kalapaw lang. Oray ko mga extension, ti karuba ta. Iparit danak. Baka matiliw data magdad ka data extension tapno ada bumbilyata. Panubo kami na Diyos na ito eh. Kas kanya. Di mula mo nga doon kita mga sulsulisog kanya. At makita tamat nga ore no hanga na pindas di arwatak at nalapsatak met, di ba? O nang amok. Yung saan kong ipalubos. Ada pa day mangidjaya ti kwarta. Tulungan dak. Tapno sana kung nagdakla ko ti manikin, itlog ti pugo. Abi nga diyo kayat. Amok anak, luwan niya ti panggabdal. Panggabdalaeng, nga ikandak iti napindas nga rawaten. Nga ipaundak iti parlor. Ituan tapno pumintas ka kuma. Tapno salang ka sa ti klase, halang ka sa ti klase ti trabaho. Anak, no asino di kiti mangmangted kanya kiti kasta. Sa bali ti motibo da. Kasanon, na makasara kag ti lalaki nga mangbaybayakan niya kadata. Anak, umanahin nga ta ka. Awan na,
Ket tapno ti kasta ket sana ko nga marigatan nga kabuti kan initan adda mangidijaya kanya kanang trabaho akas katulong. Katulong? Katulong. Starting ko ti panaglakok iti itlog ti balot ay itlog ti pugo ken na mani. Suno ka nakatulong. May mayat ka di nang may mayat ka bata naka-fix na di sweldo. Amok nga budget numano di sweldo. Ken mabalin nga adan to kiti malibre. Baka malibre tati kanin iti malam mo ti rabi. Agluto akto pay kasjay. Sakto agawid ket no ibagada nga mangyawid ako ti sidata. Hindi ba kasi data mo tinaimas? Sidat na bagnang sidatan tumaten. May mayat ka di kasta nang? So nga into ni sardin ko ti panaglakok iti itlog ti balot, itlog ti pugo, ken mani, may sakto nakatulong. Ay, upat lang atawan. Agratuar ka. Anak, no makapaggratuar ka, siyakat anti kararagsakan nga ina dito'y lubong. Ori siyak nang, siyak dumantan di kararagsakan nga anak. Ket kas, iti araramidek, ipagpanakil ka. Amuta, nakasaysayat ka nga ina, nanang. Yung panagip manong name ni nanang ko, ti may panggap iti panakinubyo. Anak, hamo maliklikan di kiti lalaki nga mangaram ken. Kinapudno na nang, iti kaadak ti high school. Nadunaan di kiti aram kanya, tadag iti dadu mga classmate ko mabay, kaya da boyfriend dan. Saan ka umapapal ka na kita na? Talagang sana umapal. Nagsipot ta, awan ti sabali nga panggap ko nang, no saan nga ti panagbasak. Mintinarek ti kinalaing ko, tapno sa anak, hang kumapukaw ti kina-scholarship. Ti kina-scholar ko. Ken, baka no graduarak to. May sa cum laude, magna cum laude, o na summa cum laude. Nga mo rin samot, basta pakawat turpusak na. Hanat kayat mo, nga pagbalinan. Nagbibilang ti ato kwarta. Sige anak. Kat saan naliblibatan na po Diyos. Magrugin to Lunes, may sakto na katulong. Andak tumatan ti eskwela, nagbasak tumatan na. Kadkas itinamnamak manong nemi iti panagbasa ko niti college, umipos-ipos dagiti lalaki. Nagruna manong nemi iti panagbasak, siyempre, yung kaligagom ni nanang nga nakagatang iti baro nga arwatek, kaya tiro purmek manong duwang inupurme nga pagsinsinublatek. Kaya no saan nag-aginupurme, at dadwamat nga arwatek nga pagsinsinublatek manong nemi nga may bakay mat kanyag. Siyempre, pag-apaman matang, pulbusak, saan nag-aglip-lipstick, basta sagay-sayak, ni Aritos kat awan manong nga madutubagnan. Ni Singsing awan, ni Relo awan, ni Kwentas awan. Awan tinayar kus ti bagik manong nemi. Kat dayta ti kunada nga ad-adda nga magpapintas kanyak ta simple. Wan manong, adagi din iti second year college, iti masinga ti attention ko manong, iti panagbasa. Iti dumteng manong nemi ni Vincent, iti biyag ko. Ay, makadisturbo ka rin? Kapag nagbasbasa ti libro, dito ay library. Kumakatata ka iti kantin ng merienda. Tiyak sayangan na ito yung oras. Nga pakantek. Tapno rin kastakit. Agribyo at. Ado na kiti libro nga nasa pulan nga masahin. Baka mo overstudy ka. Scholar ka, di ba? Tamay sa lang nga tulong ni nanang ko. Ni tatang mo ngay. Single parent ni nanang ko.
Diyak pinakit-kita ti ama. Dikat kahit nasawan nga ang pagkapsat mo. Dikat kahit nasawan nga bastarda ka. Ngam naling ka. Napintas ka. Dito unay pagyamana kinapod Diyos. To oresan ng inted ti nasa liwanwan na pa ng bihag. Ngam insagutan na kiti na siyat ka na dungo ngay na. Kaya nisagutan na kiti talento. Ngata kanya. Hana ka pa inikan ni Apo Diyos ti boyfriend? Diyak pa kinidaw ng kuwana. Saan mga naskan pa kidawan ng kuwana? Nga ba't adto ya? Agpropose sa kanya. Awan panahon ko karita. Oo. Baka dadang nalain ka. Nagbalin ang inspirasyon mo. Basta, baka distraction ang inspirasyon. Hindi pa lang kahit ka sigyan. Ito lang ang time ko. Kaya naturid ko rin mas digin ka. I love you, Caroline. Thank you. Awang pa kanya dahil ha? Tiyempo ti pa nagbasa. Into naggraduarak siguro, tiyempo ti pa nagtrabaho. Into na kwan, tiyempo ti pa naki-boyfriend. And then, tiyempo ti pa nagpamilya. Nagasa ti lalaki, nagbabalin ito ang asawa. Baring na siyak to. No sikat ti na ikari, Vincent, why not? Ngam no saan, awan ti marami tayo. Manong name masansan nga umasdag kanya ni Vincent. Gabo tao mo tidakas nga panggap na, siyempre, entertainak ba ta kasarita? No, ada problema, financially, ibagam lang kanya, nagasagana. Mga asin na po Diyos, Vincent. No, pa katulong laing ni nanang ko. No, ada emergency talaga kasapulat, mabali na mati bumali, iti pagiganan na. So, awan ti problema. Just in case, siguro, nadagsakit ti grabe kada kami kininanang, dahil nga tamat ti pagkasapulan mi, titulong. Saan nga tamat kang kanahin nga, di amo na ti Mang Ted. Siyempre, magpatulong kami mata, iti kadagit ti mayat nga tumulong. At tuya ka nagasagana nga tumulong. Ngayon sapay ko mga Vincent, tawan ti pagkasapulan mi ti dakil, kantidad. Iso nga magnakin na kalsada kit naan-nada. Naan-nad tupay, madung parpay. Anong tulagi di saan nga naan-nad. Ngayon daw dawat ko. Ngawan ko matidaki sa mapasama kanya. Kastamat kinananan ko, di ba nagsakbay na. Mabaling ka di ko may kapasyarin di balayo. Awan balay mi. Oh, kalapaw hanga balay. Kit no, ipatakda rin kayo ti balayo. Ito mapasamag na itan, Vincent naman. So pagilagtag ki daw kinipapang ko. Nabagnan kami. Kasi makidam, di ko siya ako magbasa. Di ba? Mabaling ko kidawin. Tumultulong ni Papa, kadagitay intelligent. Kadagitay usanda kambaylan. Ada housing project na. Hibagag to deta kini nanang ko. Imposible nga kid. Mabangay ti mga subdivision. Diya kayo. Ala. Sabi nga kabaylan. Umanalang hindi agyang kami sa dyan. Basta tapag yan nami. Makaturog kami transimbeng. Luag bagyo. Sinapod Diyos. Amot marbarbata. Ada na kita kayo ng palawlaw. Na mga sarapa ka na itinapigsa nga angin. Intun ka ano harod. Nagbalik ti biyagyo. No, agdat mayat na tumulong ka na kayo, kat diyo kahit nga, awatin.
Ito makapagturpusan. Ito na tanapin sa trabaho. Kayat ko. Nga gapo itilingit ko. Nga tumaod. Di kayat ko. Nga patawodin. Kaya kasapulan tutulong. Aman. Ngayon na ka ba ilam ipailahin? Thank you na lang ka na tulong. Adamat mang tulong ka na kami kat tibagimi. And of course, kang runanti amin. Ni Apo Diyos. Bili pa ka talaga yung ka, Curly. Natandam ka di ka sa klase di disiplina. Humapapalakin ka. Ha? Umapal ka ganyan? Nga may sa bastarda? Hindi ko maturumbing apalam kanya. Ado nga panawin, ti papay ka ni nanang mo, di ba? Agpat nang, agkaida kami, agalarakop kami. Diyak pinapuutan nga, nakaidak ni mami. Hindi yung pasangayinak. Bagadan sa bali nga, nang tagibikan niya, yaya. Wala tambak nang kingay. Gabot trabaho man imaming mo. Wan, tulungan na ni daddy, itinegosyo na. Talo ka mga kakapsat. Basta, itadlatan daddy kini mami ti, allowance mi ti makalawas. Ti kasapulan mi. Makamu kami. Ang dapat ikiguntawan niya, saan ka mga makapagsasako ka mga? Gabot ti busy da iti business. Napatpating ka dito yung negosyo da, yung da kayo nga anak na. Matakas ta, gabot ta, ipaidamat amin na kasapulan. Malaksid lang yung panagbabanding mi. Mama no, no andag birthday ka na kami na dyan. So nga kasi istorya ka. Kasi lang siyak ti umapal ka. Imbas kasi ka tumapal ka niya. Inianda ako di third year college manong naming Aitan. Malaksid, kini Vincent, at dan sa bali nga babae manong naming ang masadig ka niya. Napintas ang babae, langan na tibak na. Ay, are you Curly? Yes. Sige ka ti Curly nga magbagada. Ape ka di? Di mo kaya ti madisturbo? Hama na kasta. Salsalutsuk na lang no apay. I'm badet. Badet. Nabayag ako dito eh. Gamit lang yung bagada nga. At dagmay sa nga babae nga mang disturbo iti boyfriend ko. Boyfriend? Sino? Boyfriend mo? Ni Vincent. Ang nga disturbo ni Vincent. Actually, isot mag-disturbo ka niya. Maling ka tingawisan ka? Ang merienda data? No, I'm sorry. Okay. Ayan that. Ilibre ka pa eh? Sana kami nga merienda. Ngayon ni Vincent, mangawis ka. Mayat ka, dinak pa inawis. Taori awisan na. Diya kayat. Ada bang pamerienda ka, di mo kayat? Idin ta, mabisbisinan ka, mamirmiraot ka. Amom, pinaimbestigar ko tibiyag mo, sakbay nga masidagakin ka. Itaan niya nga rason. Kabuto diyak kayat nagbaling ka karibal ko. Happy ko magbalin na ka karibal mo. Agnayad kayit kalapaw. Awang kuryente yo. May salang nga katulong ti inam. San? When? Diyak mabaling nga ilibak. Mabaling ko pa yung ipugkaw.
na siya ket bastarda, siya ket agnanaid iti kalapaw, awang kuryente, siya ket anak ti maysa katulong. Very proud kang maging bagati kasta. Uy, tanaskin ka rin yung panakkel ti maysa lang nga katulong. Idin ta siya, na kami kada Vincent. Agned kami ti maysa nga mansyon ti balay mi. Kompleto, katulong, yaya. Kas kadagiti naganak kini Vincent. Kas tawat ti naganak kanya. Businessman, businesswoman. Di kas tawak no hapay nga. Dito ka nga agbasa. Iskala ka ngamin. Kasano no madadahil ti olom. Muro saan kitagsakit ka. Kat mabaybayaan ti grades mo. Kat bumagsak ka. Hanggang dun nga iskalar. Pangalampay ti inam nga katulong lang. Ti panagbasam. Ti kasapulan na. Excuse me. Adanas ka nga aramidak kin papanak. Oy, di ta pa na pas ka nagsalita. Sukad nga awisan ka agmerienda at nung makapagsalita ta ka na siya. Awan tinas ka na pagsalitaan ta. Awan tiyan mo ka ba anas ka na pagsalitaan ta, batet? I'm sorry. Well, dito lang yung tipagakin ka. Ha? At ayuwam ni Vincent. Tano saan? Dadakas nga ramidak yan ka. Manipod mo't idin manong nemi likliklikak. Wen, likliklikak ni Vincent. Managmet manong nemi ipapilit na. Saraan na't pagnaak. Apay nga likliklikan na. Ha? Ano't basulkuin ka? Gabukin ni Batet. Babaam lang ta ni Batet. Girlfriend mo. Saan ko nga girlfriend? Da kayo tagbagay? Tagpapata kayo ti kasasanti panagbiyan. Ngayon siya ti kayat ko. Girlie. I'm sorry, Vincent. Diyak kahit nga madisturbo ti panagbasak. Diyak kahit ti mandaan ti problema. Diyak kahit nga diyak may concentrate tag-review. Diyak kahit nga mabubuhat grade ko. Diyak kahit nga, diyak ma-maintain. Tinangangato nga grade ko. Tamakadisturbo ka di. Gabukan ka. Kadadabadet nga. Mangipangpang ta kanya. So, anong tila mabalin, Vincent? Please. Okay. Liklikak ti kanahin ng masadagkan ka. Ngayon bayam nga. Makikita ka. Bayam nga masubaybayan ka. Ta just in case nga daramida ni Batit ka. At daa ka nakasakana nga. Mangisalakat nga ka. Awan tan yaman nga relasyon mi ka ni Batit. Agkras lang niya. Ibagbaga na lang nga da kami tagbagay. Ibagbaga na lang by hook or by crook. Kahit malukoy na tirig na. Yung tsak kaya tigas katkuhan. Da kayo tagbagay. Siyak anak kabagay. Yung mga pusok tagmandar. Nagbakay ta. Nagpatpada ta direksyon tipitik ti posta. I'm sorry. For what? Liklikan ka. Ngayon noon pagliklikam, makamagsalita ta. Ditakan. I love you, Curly. Inadta kami ni fourth year college manong name di Bagasdawa. Nagpatpadagam ti kurso.
kinibatit. Inaramid na ti amin tapno. Agkaorasan kami. Ni. Hay. Batet. Wali na nga katukaw ta. Sige. Kahit kumatag baling magayam ket, natiranta ti may isang tao ket makigayam. Kadawin. Kahit ka matagayam. Yung kasanong baling nga gayam ka, ket ti panagkitam kanya ket sarkastic. Manglalais. Kaya doon namin tinakairuwamak eh. Nang kasasaritak ti kaskeng ka, nga katulong na tinam. Kaskeng ka, nga may isang bastarda. Kaskeng ka nga. Akong pintas mo. Api nga rin nga, siyak ti kayat ni Vincent. No sa anak ko mga napintas. Api nga kayat ni Vincent. Makapasurong ka, makapupungtot ka. Awat tinas kayo ng pagpungtot ng kanya. Madin. Anong awan? Ibagam ka din, na oresan ka napintas. Kahit na ka ni Vincent. Kuan. Laglag na dyan na Vincent. Crazy. Bursek ti panagayat na kayo ka. Nga mamom, saang napudnong ipatpatag na ka? Abay nga saang napudnong. Among tiranta na kayo ka? Kaya't na lang kung uden ti kina-virgin mo. Tama manong aminin di kiti virgin ita dito eh. Tasang ka din nga virgin? Saanin? Sino imuna? Ni Vincent? Saan? Sumid lagayam nga saan nakakayat ni Vincent, tasang ka virgin. Anda palit high school di. Ay, sumid lagayam nga naluglog ka. Manong nemi. Diyak kumakayat ka siya, makisinong bat. Dagiti word nga makapasakit. Harikat mo ta, no sana ka bumalas. Masaklatan ti may irurumen. Diyan pa nang ibagak nga naluglugan nga babae. Kinagura na, nagpungtot man. Liliklikak. Hoy, nera na idi man ang naming nga saan nga imay ti professor mi iti dayta nga oras. Liniklikak na diyak kayat man ang naming nga paruan kami ti gulo. Yung kawid met na gitigagayim na. Nangig ko man ang naming ad-adang is may babain. Nung hasta nga manggulo. Kaya nung hasta kagsarita kami kininanang, manong nemi, kumusta anak? Nang, masalangin katawan. Anat panagrignam. Na-maintain mo ti grades mo? Wanan. Ti anak, ti katulong. Cum laude nga graduar. Saan nyo ka di akayat? Ore mong pasaga cum laude. Basta importante kan makapagturpos ka. Nang, saan ka di matlang mariganan? Tikas kanya kakatulong? No, makitam kuman nga umumres ti bagi marigatan na. Ada ka di padayo, wado kan tuwayo nga katulong? Awan, sisya. All around. So nalang anak ta. Saan ka makagandang nga mga antibigan? Kamasapa at nga sumrek. Di kahit na pakidikit, stay in. Ang si Jack Magnaroon kayat nga magmamisa ka dito. Diyak kahit anak nga saan ta nga agkaid na agpatpatnag. Daday ta man lang agpatpatnag, ti panawin nga maarakop ka. Saan ta nga kinadayo. Adakla tayo ti sibay mo. Kat nung hastoy, na oras, awanag sa diya trabaho. Awan sa bali ka saritak na saan nga siya. Kumustahin ka, kumustahin nakmet. Anak, may salangin nga tawin. Kat sika,
Awan ka di ba dati problema, manak? Nakadagdag sa neta kasi naay mo ha. At lalaki nga mang distribukan niya ng pagkatapos. At na babae nga kumunkontra kanya. Kahit nangasawan, at na kontrabida. Hanggang maliglikan na tanak. Lalo no, di pa kasalitahan ng love story. Siyempre, adalat naman lang kita ko nata yung manglapid. Agayat ka ka din na. Nanang, hanggang kagura, hanggang kaungat, no, ibagam tipod no, manoy niya timarikrik na. Agayat akon. Sino? May isang anak tibak nang. Nga isulan mat iti umas asidag magkasasarita kanya. Nga iso ti mang raraem kanya, mang respeto kanya. Sana kas kanidado ang lalaki nga bastos. Iso na natakneng. Gabo siguro talaga nga gun-gunudan na iti ayat kanya. Ngayon siguro, nanang kit. Saan lang nga, nasingpet. No, adat isang wanak. Siguro ka talaga nasingpet. May isang anak, tibak nang. E din to, damat kas kang kuha na nga, babae, na mangyabagbaga, nga daywak isuna. Mangyabagbaga nga, sa anak ka may kari. Inimbestigar na pa iti biyak ko. Amo na ti amin, ngagnana ito ito akalapaw, nga awag kuryente, na may saka bastarda, nga sigakit katulong lang. Kat mas daaw, no apay nga sikat kayat, arat na ganti lalaki, Vincent. Kat mas daaw, no apay nga kayat na sikat kayat ni Vincent, ito ta, suda ko maturumbag ng bagay, di ba? Uy na. Abi nagsanay kayo na. Awan. May sabat na baknang iti amam. Ano yan? Yung muna nga nagbalinak kakatulog. Sakbay nga nagbalinak nga. Bendor titlog tipuko ken mani. Sa ita, katulong ak matmanin. Kahit yung asawan nan. Saan nga pudnungan na tayo di amak? Natayan na lang. Ngem, anak ti amo. Nagkari ka niya. Namati ha. Nepay ko ti bagi. Nasika na ita. Ti bunga. Ti panangipay ko ti amin ko kinukuhan. Anong orti na pasama kinukuhan? Aksidente. Natay. Hindi papatay na isumatiti nga madlaw dati. Panagdakil ti tiyan ko. Hindi damagan da na siya ama ti sikop ko. Imbaga kadakwada na ti anak da na pinusa. Kinakuradak. Sanda binigbig. Sanda ka binigbig na po ko. So nga, pinapanaw dak. Nakadano na iti na ito nga lugar. Iti na ito nga kalapaw. Nga dito iti nariingam. Nga pagtaingan ta. Mabaling kaninan. Ano po nga na tayo ti amak. Mabaling ka di. Nga mamanta sa rungkaran ti tanem na. Pinatganti inak data manon name. Data nga. Kid daw ko kenkwana.
pintas, kampusan to ngayon dikiti babak ng Alfredo Locson. Yung ti apelyedok manong na ipasurot kininanan ko. Sa dinot ayan dikiti naganak yung kuana. Anak, samong kahit, samong natuntunan pa yun. Amangan met no, ti pamilya de Vincent, ken pamilya ni Padet, nga babak nang da. Baka kastamat ti pamilya, ti amak. Baka da panag-aamu da. Saan mo natuntunan pa yan, anak? Baka da pa nagkabagyan mo kini Vincent? Saan nga mapasamak na ito? Apay ko na ito kasta. Kasta matan kinibadet. Putod nagtibak nang. Anak-dak lang ti masa katulong. Takait mo ka nga tuntunin. Tika, kalintiga mga may isang anak, tibak nang. Kahit mo ka di anak. Nabigbigan da kaitan. Nagidinaganak iti amam. Kahit alain da ka kanya. Mapasama ka di. Tumagin na panagin na dayota anak. Kahit gabot at putot da sa tibak nang. Kadagbaling kanto na maknang. Kahit tali na edak tulahin katulong. Si kanton ti pagserbiyak. Akas inam kan katulong. Narang saan kaya agsangit akasta. Saan ko nga rapa-apen ti gumato. Babaen, hindi pa nagpangal ko na si sinuman ti akin putot ka. Walang iwanan na nang ikarikan ka. Siya kan siyak. No sa dinutayan ko, adda ka. No sa dinutayan mo, adda ak. Ilang patay ti mamagsina ka na tananan. Naging narakop kami manong naimi kininanan ko. Iti na iro. Una na. Santan tungagin na tayo. Ikarikan ka. Saan ka to? Nabaybayan. Manong naimi ada na angay nga programa iti eskwela. Sinelebraran da manong naimi iti university nga pagpasaag. So dati-dati nga celebraran da. Ngam iti dayta nga parang celebraran da Teacher's Day manong. Diyak na namnama. Nga ada naawat ni nanang imbitasyon. Nang ano dito eh? Indad da kanya may daindano niti pagpapayak ka katulong. Iti eskwela mi na ito ya. When? At apartek dito eh. Dito tinagan ko. Inspirational talk? Nanang, api kasi ka. Natangar ti pagkastawa. Nuwapi nga siya. Kahit yun, saan ko kumakayat, anak? Ang inimbitaran akman. Apa nga saan na yung baga kanya? Datat dya ka mo. Nang Teacher's Day. Para lang ka na kiti maestra. Inimbitaran da. Saan ka di? Nga naskan mo't nga imbitaran di tunggal parent. Nga umatendan di kiti parent. Baka hindi pa ilaing kat ibaga di kiti mamaestrayo, professional yung professors yung kada nga aldaw nga Teacher's Day kita maimbitaran di kiti parents. Ito lang. Nga mawon ti pagbagada kasta.
Nang, amang embat no anya. Sige na, tembis di karek. No sa akinakan ti amin. Inasidkak ni Vincent, mano. Da problema, itama ba lang si katumasadig? Kada ito madaling nga Teacher's Day. Yeah. Maangay ti programa. Kanda iti pamadayaw, siyempre, di professors tayo. Di teachers tayo. Abay, nakitam ka din ti programa? Samot gamitin ka dating estudyante. Ada parte ni mother ko. What? Nakaskas daw, di ba? Ada parte ni mother mo? Ano parte na? Agsao. Nakakatawa ka di. Tsaka mo, nung nagkatawa, hanga nakakatawa nga, nakaskas daw. Nakaskas daw, kapot na may salang katulong ti inak. Nga pagsalitaan da, iti sangwanan ti adong estudyante. Iti sangwanan ti adong nga mga isusuro. Iti may isang class nga university. Nakaskas daw, di ba? Nakaskas daw. Ngayon, maping iso. Maping, hindi kasalitam, nasunod ng itirumping nga kasalitam, nasunod ng karamit ti programa. Sige, sino? Tulungan naman. Tuntunan ta. Ari nga naskan pa nga tuntunan nyo. Batet? Ano yung mga dagayam nito nga tungtungig di salitaan nyo na doon? Kontrabida ka talaga, batet. Kontrabida? Siya ti kontrabida? Wala siya ti bida. Ada ka di pa kayo naigam? Dito nga, pakasdawa. Abay, awang ka diti kalintagan ti parent, nagbitla, ididayta nga programa. Sa alang nga ti teachers, ti mang diti, pangpatalged, kadagiti estudyante, tapno, ipas nagtatagbas. Ada pa kalintagan, nagiti naganak. Si kakadit na lang yung komentar kininahanan ko. Petrobeng agyaman ka. Nga ba ta in-recommender ko, di man sa lang nga katulong. Si Mang Petak diti balahi manong naming inurure ko ni nanang di sumangpet makananak. Ito sartan dato ita mangantan. Kang kalahit nga malibreta, tanong malpasin, panaglutok sa diyay, mangbungun ak nan. Amo ko no sesyon na kinakam. No, apa nga nambitaran kayo. Sesyon no. Ti, kabusor ko. Di ba din? Ti mga iparparit nga, sidgak po na asgandak ni Vincent. Ti, mga yat, nga nilayang badet, ti para kini Vincent, kasi dyan. Ti lalaking ipatpatek ko, ngamjak pa inaklon. Kajak to pala kayat nga klon. Kahit ko pala ti makapagdudwar, kahit ko ti makapagtrabaho. Sa kuntula sangwan ng deta no dumteng dinuting panawin. Di ba kasi jay? Aman. Kasi ti plano. Kadita. Nang, tapay. Inaramid ni Batid Deje, tapno maibabain kayo. Tapno maibabain na. Tapno katkatawan na kayo. Kas diya tirantana. Tapno makatkatawaan na. Tapno maibabain ka. Kas diya tirantana. Tingamin. Gabutasan ngagsardeng. Aramin na natin amin na puspusan tapno. Tapno maibabain na. Tapno
Tapno, mapukaw ti amor. Ni Vincent kanya. Why na mo anak. Kasta ti rantana. Amo. Nanang, mabalin niyo pagkitkadan ti amin. Ti imbitasyon. Sana na. Kahit yung asawan. Why? Gabatasan ko nga ibain. Iti trabaho. Kaapay anak. Kaano pa nga ibain na. Nanang saan ka nga ibain. Ngem, dumdang to ti gundaway nga. Buwan da ka. Bu! Anak. Ni Apo Diyos, sana ka baybayan. Bayam nga ramide. Naling ka kaya nga bitla, naling ka kaya nga speech. Anya ka diti ka sa pulan, di pa nag-speech. Ay inglisak, kasi yan. Nga tamat. Nulokak man, tibasit nga English. Kayak nga tamat na. Tanag-graduarak mo ti high school. Yung sanak to nga English. Tagbido tagtupay no, sa ok ti Iloko. Anong to lagi ng English. O sa reklatan ti language na yun. Tanyan do ti bagayo. At ang atin insuratyo, i-review yun. Nalaing ka, di kami? Nalaing nga, skalarat. Posible nga cum laude yan. Di nga ta dadim, muna di nga ta amam, ti malaam. Bali ni doktoryo anak man anak. Hindi naggraduarak ti high school. Nanang, gusto di mo kaya nabigbigan nga nagkapukan ka tilaing mo. Wala nagkapukan niya tilaing mo. Nanang, mga tapahig siyang sangit ta. Ngabot na mga sasangit ay bagbagam. Anak, anda akto. Hindi na itangal daw. Uren no awan ti isusurat ko nga review it. Aga po tiriknak, aga po iti kaungak, ti baka. Barang no makaitedak, iti inspirasyon. Kadag iti mga sursuro, kaya estudyante. Idudumteng da itang aldaw manong naming nakaadado siyempre di iti estudyante. Kaya iti mga sursuro. Tadda kami manong naming iti kangrunan nga paset ti universidad nalawa manong naming entablado. Saan kami nga nagkuyog kininanang manong naming nanasgan kanupay lang pakada karig iti amo na. Iti dandanin manong naming iti partena kastaon iti panagtalya-talyaw ni Badet. Ores siya. Iti kadumtengan deta nga partena manong nemi. Napatalyaw kam amin. Iti sumurek ni nanang. Iti deta nga talaong. Nga nakasuot lang manong nemi. Iti parabalay. Nga di suot na. Nga na pan nagtrabaho manong nemi. Akas katulong kat isutibado na. Nagkikinita manong nemi. Di kiti estudyante. Ken kastamat ten di kiti mangisurusuro. Agiin narasaas na. Di malang baruhat, tinasyaan. Api kastat lang na, nakatsinelas. Apay nga, maikaritikas kang kuha nga, agbitla, isang wana, di babak ng estudyante, kaya naging mga sursuro, ito na ito nga, class nga restaurant, nga universidad. Kas lakas na dati panunot da manong nemi, nga kaslamat ti kasta, iti panangipapan ko, nga pampanunutan kapag sasalitaan. Sa sarcastic tilangan ni Badet manong nemi. Hindi awagan dan, tinagan ni nanang manong nemi, nga mangited, inspirational talk, para kada iti mga sursuro, ken estudyante. Iti dahil ang teachers. Kaslaon nervyos ni nanang manong.
naisem. Ininto ta siya nervous man. Naironan to lang at ano, brrrr, kung nadigiti estudyante, Diyos ko, saan ko ma? Kastoy manon nimi, di ba nagsarita ni nanay? Thank you. Hindi maawat ko tis imbitasyon sa anak na mas dahaw. Ngayon kat di, maragsakan. Maragsakan ako na tatkas kanyak nga idi, imuna katulong. Aging ka nga, ang naglaklako ak, ititlog ti pugo, ken mani, kadigiti kalkalsada, ken pag-aaduan ti tao. Ngay di agkalid sen ti anak ko, nagbalinak manen nga katulong. Tamay mayat ko na, ngam ti agpag na, iti kapututan, ngaglako, ititlog ti pugo, ken mani. Takas kanyak, may kan iti kundaway, nga agbitla iti sangwanan, dagiti napipintas, natataraki, nadalaing estudyante, kada ito yung universidad. Kaya dagiti mga sursuro, nalalaing professors, nakadakdakkel kapagyamanag. Tatikas kanyak na may salaing katulong, kadadda kita iti sangwanan niyo. Kahit no siya sinuman, kada kayo tinag-rekomendar kanyak. Thank you Kenka, badet. Tinaliho ko manong nimit ayan ni badet nas dao. Apay nga takamatan na. Kanapay nga thank you. Kinita doon ni badet manong nimi kat imisam dang tungtungen. Intuloy manong nimi ni nanang tinagsalita. Thank you, badet. Thank you, kada kiti mga isusuro iti dito yung universidad. Pinatganda, akas may sala. Pinatganda, nga tikas may salaeng nga katulong. Kat agbitla ita di sangwanan niyo. Namangted, diyan niya man kalikakom niyo. Siya, ti ina, nanumunga ina, ti anak ko nga may isang eskala, iti na ito yung universidad, nga ni Kerly. Helen, tinagang ko, may isang disgrasyada. Nagbaling ka katulong, nagtari kanyak ti anak ti katulong, inayat ko, tamok ng ipatpatig na. Iso na laing na disgrasya. Hindi na amuan, di kita naganak, ti ama, ti anak ko, nga ti karkargahit na sikog, ket anak, ti anak da. Uno putot ti anak da. Imbes nga bigbigan da, nga apo ko da, ti adda, ti sikpo, yung pinagtalaw da. Impatay ko, ti kasta unay, ti anak ko. Imbas nga ko, nga ikarik kang kuha na, nga adda akto kang kalayon iti sibay. Nga saan kunto nga baybaya di suna. Iso na ita ni Curly. Kat kasta ko na iti panagyaman ko iti Diyos, tarik ka iti sirip, ta manipod iti panagbasa na. Iti nursery, kinder, elementary, high school, ket iso ti kalaingan da. Nganayit na ti mangmangtad kanyak, ti piksa kirit kong agtrabaho, tapno maipayat, tinaran niya gamasakbayan ti anak ko. When, may saaklay nga katulong, na naglaklako ti itlog, ti pugo, ken mani, kay takit katulungan. Ngimsal ko, nga ibain, kasambat nga nakababain da ita nga trabaho,
Siya sino kada kayo ti mga ibaga nga nakababain nga trabaho ti may sa katulong. Tilingat ko, ti pakpakan ko ti anak ko. Napagsenserbiyak ti anak ko nagdapo. Iti napintas kapag gadan. Numampay katulong lang. Ti anak ko, nga iso ti kapapatgan iti biyak ko. Akang kanayon nga adday sunay ti panunot ko. Jak pulos lipaten nga jak pulos maarabid nga lipaten ni suna. Handa ka nakasagana nga mang protektar kang kuana. Handa ka nakasagana nga mang ipateg kang kuana. Nga nulabsak ti agsao. Uray sa anak amang mangan basta lagit mangan ni suna. Ita, salutsutak ka na kayo nga padang estudyante ti anak ko. Mano nga oras, iti ipapaay nga oras kada kayo dagiti inayo wano naganak kada kayo. Himsyak da kami ti anak ko agpatpad nga nakaarako ti tunggal may sa kada kami. Sa aglawan kang kuana no adda isuna dito eskwela kada dakmet iti trabaho kakas katulong. Numampay numampay physically nga ginadayo kami ngem ti panunot ken riknak adda ken kuana addalat ta isu na kanya. Gabot ta isu ti ragsak ko. Isu ti biyak ko. Isu ti amin ko. Ti anak ko. Nga inton matayak kat na ipaikon ti masakbayan naranyag masakbayan na. Na isa makto nga pumusay. No ti anak ko nga panawak ket saan to nga katulong, saan nga aglakla ko ti titlog ti pugo ken mani. Naragsakak to namatay no ti anak ko. Kad addan iti tapaw ni baliki. Naragsakak to nga matay no ti anak ko. Ket naipaayakon iti napintas nga masakbayan. Naragsakak to law na yan. Ngagpakada ken kuana. Ngam numabalin na ko ma, kayat ko ngagtali na edak, idisidong na, kayat ko dalata ti anak ko, agraman tumaten ti manugang ko, dagiti apo ko. Padasek tumaten nga ramanan, ti bunga, dagiti adong sakripisyo, ti mais sa nga ina. Na kayong estudyante, naigidjat launay ka na kayo ti anak ko. Gabuta may salaing nga anak ti katulong. No pwede kantisirib, tamay isang eskala risuna. Saludsud ko ka na kayo. Ti ipapay ko nga dungo iti anak ko, kasta ka di mat ti ipapay nga dungo dagiti inayo ka na kayo. No pa'y babaknang kayo. Da kayo nga mangisulsuro. Pada kay mat nga ina, pada kay mat kanaganat. Ti ipapay ko, nga ayat kandung mo iti anak ko kasta kadimat ipapaiyo kadagiti anak yo. Awan ti kapatgan kanyak no saan na ti anak ko. Ken ti panangipay ko ken kuwana tinaranyag amasakbayan na. Day talaeng ken Diyos unay tagngina kada kayo. Nakaul-ulimek kami manong nemi kabayatan ti panagbitla ni nanang ko. Ngay di malpasan. Halos nagigadan kami nga timbakder manong nemi ket awan pulos ti pating ka ti palpalakpak. Kastamatan di kiti mangisursurro mat. Nakapapaod da ita panang palakpak da kininanang. Nga di kiti profesor manong nemi ket may sada nga naman nga brasa. Pinabrasa da ni nanang. Iditalyawak manong nemi ti ayan ni badet. Awanan ni Sona. Tininamnaman na kat mabu ni nanang. Ngimkas kanyak iti pasnek dagiti estudyante nga padak. Kanagdengeg dayta nga panagsarita ni nanang ko. Ngay di mapasen ti panakiabrasa ni nanang kadagiti professors manong nemi inasidgakon kada kay irut ti panaginnarakop mi. Thank you, nanang. You're the great.
Thank you. Talagang balik nga si Katinak. Thank you, kag-anak. Tadinak ibain. No may sakla nga katulong. Sang kanto pulos nga ibain, nanang. Kabay lang ikis. Nga ti inak kat ure may salang nga katulong. Nga piso ti kasasayaatan nga ina. Ito'y lubong. Fast forward, Manong Nemi. Siyak. Iti nagmagna cum laude. Iti pa naggraduar ko. Iti college. Manong Nemi nerwar ko ti board ko. Tadak iti top 10. Number 7. At saan nga nasken pa Manong Nemi. Nagaplayak. Tatinawagan dak. Tawag-tawagan dak. Mag-iinagawan dak. Kaya sa dinuman, itinagonjetak Manong Nemi nga bangko. Iso ita, ti pagtrabaho. Itinangatong pwesto. Kapag iti ito'y Manong Nemi nga rangay, saanin nga abong-abong, ti pagganami kininanang, may samateng nga napinta sa balay. Ididamteng Manong Nemi ti panawin, nga kasukon ti pusok, nagtalinaed, latta ni Vincent Manong Nemi nga saan ngagsarday, amang subsubaybay kanyak. Inaklon ko, di pa nagayat na. Kadda kami tinagasawa, kini Vincent. Ni Badet, Manong Nemi, aging kakaragito eh. Walay. Umakar-akar. Kadagiti lalaki. Nagbalin Manong Nemi nga nagtuloy di bagak idi nga luglug, wano na luglug na babae. Manong Nemi, tinanang, adalat tayo tisibay ko, tisibay mi. Na iso ti baka mo, Manong Nemi, mga aywan, mga wawir. Kadagi talo nga nakmi. Kadagi talo nga pupun. Dahito nga rod, Manong Nemi, ti pagkasalita. Thank you, iti laing mo, nga nangurnos, kalpasan insan keng kari ti Italiana. Kaya thank you, ti laing mo nga nangibasa, kaya sabi ko ma, tadamat na ibatik nga ada, liwliwakin pagsarmingan di biyag, kadagi ti padak nga nagdingag ka nagbuya. More power to ito program. Tingor dagyaman nga paghayam mo. Girly. Thank you, Girly. Thank you, magkaragiti nagbuya. Thank you.